Una historia local afirma que un anciano geólogo, quien vivía cerca de la zona de perforación, había pasado décadas estudiando las formaciones geológicas en la región. Afirmaba que, mucho antes de que se empezara a perforar el pozo, él había oído extraños sonidos subterráneos en la zona. Según él, eran lamentos profundos y retumbantes que le mantenían despierto por las noches. Su relato, aunque anecdótico, se convirtió en parte de la narrativa de los misterios del pozo superprofundo de Kola. En conclusión, el pozo superprofundo de Kola sigue siendo una maravilla científica, pero los sonidos del infierno parecen ser más un producto de la imaginación que una realidad tangible.